Leikur FH og Fylkis á Kaplakrikavelli var bráð fjörugur. Fylkis sem steinlá fyrir Stjörnunni í síðustu umferð hóf leikina krafti. Arnar Már Björgvinsson fékk frábæra sendingu inn fyrir vörnina, komst einn á móti Gunnari Nilsen markverði en færeyingunum bjargaði. Oddur Ingi Guðmundsson skauta marki skömmu síðar en Gunnar markvörður sló boltan yfir. Jónatan Magnússon og Brandur Olsen áðu að finna glufu á Fylkisvörninni, Aron Snær Freyriðsson varði skots Brands. Fylkir hélt áfram að koma FH í klípu. Albert Brynjar Ingason komst upp hæri kantinn, litlu munaði að Hákon Ingi Jónsson næði að koma fyrirgjöf hans í markið. FH gat með sér inn á tveggja stiga forystu en það var ekki að sjá framan og leika að þeim tækist það. Emil Ásmundsson skaut rétt framhjá þegar stundarfjórðungur var búinn. Á 24. mínútu skilaði hornspyrna Odds Inga fyrsta markinu. Gunnar í marki FH náði illa til boltans og eftir aðgang í teknum barst hann til varnarmannsins Orra Sveins Stefánssonar og hann skoraði fyrsta markið í Pepsi-deildinni. Fylkir var sterkari í fyrri hálfleik en FH-ingar voru kraftmeiri í þeim seinni. Það tók þá rúmar 5 mínútur að jafna metin. Jónatan Magnússon sendi inn fyrir vörnina og Brandur Olsen kláraði færi vel. Atli Viðar Björnsson kom að bekknum og Aron Snær varði fastskot hans um miðjan hálfleikinn. Í uppbótartíma fékk Fylkir fínt færi, Hákon Ingi losaði sig við varnamann, Emil Ásmundsson sendi á hann og litlu mátti muna að Valdimar Þór Ingimundarsson skoraði. 1-1 jafntefli í Krikanum. FH er líkt og Grindavík og Breiðablik með 11 stig, KR Valur og Fjölnir eru með 9. Fylkir er í 7. sæti með 8 stig, aðeins 3 stigum og eftir efstu liðum. Mér finnst fastur fá í þessum leik sem og í... Breiðablik var eina taplausa liði í deildinni, Kópavogsliði gerði jafntefli í 2 síðustu leikjunum eftir að hafa byrjað móti með 3 sigrum. Valur var í 8. sæti eftir 5 umferðir, Valur hafði aðeins unnið 1 leik og það í fyrstu umferðinni en 3 hafði lyktað með jafntefli. Breiðablik náði forystu á 13. mínútu, Aron Bjarnason sendi boltan á Arþór Ara Atlason á hægri kantinum og kom sér síðan inn í vítateginn, fékk boltan, sneri á varnamann og skoraði með góðu skoti í færhornið. Laglegt mark og Breiðablik með forystu. Blikar voru beittari fyrir hálfleiknum en Valsmenn komu boltanum í marki á 33. mínútu. Patrik Pedersen náði knettinum eftir að Gunnleifur varði skot frá Hauki Páli Sigurðssyni en marki var dæmt af vegna rangstöðu, líklega rangur dómur. Við sjáum það betur í Pepsi-mökkunum í kvöld. Blikar voru nálaugt því að bæta við marki á 43. mínútu. Oliver Sigurjónsson fékk tíma til að stilla upp í skot en boltinn fór rétt framhjá. Í uppbótartíma fyrir hálfleikskaut Haukur Páll Sigurðsson í markið en það stóð dómarinn dæmdi rangstöðu og Blikar voru með 1-0 forustu í hálfleik. Það leik enginn afi á jöfnunarmarki Vals á 62. mínútu. Kristinn Ingi Halldórsson fékk boltan á hæri kantinum. Patrik Pedersen afgreiddi sendingu hans með viðstöðulausu skoti. Glæsilegt mark hjá danska framherjanum. Þriðja mark hans í sumar. Það stemdi jafntefli en Valur átti ás í erminni. Ólafur Karl Finnsen kom að varamannabekknum 5 mínútu fyrir lok venjulegs leiktíma. Fyrsti leikur hans í sumar. 3 mínútu síðar skoraði marki sem tryggði að Val sigurinn. Sigurður Egil Lárusson fékk boltan á vinstri kantinum sendi fyrir og Ólafur Karl var í dauða færi í vítateknum og skoraði með viðstöðulausu skoti. Breiðablik lagði allt í verkefni þær mínútu sem eftir voru án þess að ná að jafna metin. Valur vann og varð fyrsta liði til að leggja Breiðablik að velli í deildinni í sumar. Þetta var geggjað. Bara við tölum að í hálfleik við vorum saman. Jafntefli í Garðabænum því miður getum ekki sýnt mörkin úr leiknum. Útskýringar á því verða í Pepsi-mörkunum klukkan 21.15 í kvöld. Renni Jóhansen kom Grindavík yfir en Guðmundur Steinn Hafsteinsson jafnaði metin 11 mínútu fyrir leikslok. Stjarnan í 6. sæti með 7 stig. Fyrir leikinn í dag voru Keflavík og IBV á botni deildarinnar, bæði lið með 2 stig. Eyjamenn byrjuðu leikinn af krafti. Atli Arnarsson skaut framhjá strax á 3. mínútu. 7 mínútu síðar skallaði Mark Ásland í þverslána. Keflvíkingar óöfnir. Andartaki síðar átti Sigurbergur Elíasson skalla framhjá markinu. IBV náði forystunni á 17. mínútu. Jonathan Franks sendi boltan á fjærstöng og þar var það fyrirliðinn Sindri Snær Magnússon sem kom Eyjamönnum að bragðið nú leitt. Eyjamenn héldu áfram að þjarma að Keflvíkingum sem virtu slegnir út af laginu eftir fyrsta markið. Keflvíkingar voru nálægt því að jafna metin á 32. mínútu en Halldór Páll Geirsson varði. Adam Árni Róbertsson með skotið. Mark Ásland skallaði aftur í tréverkið á 37. mínútu og Eyjamenn sluppu með skrekkinn. Seinni hálfleikur var barningur hjá báðum liðum. Keflvíkingar reyndu hvað þeir gátu en Eyjamenn þétti fyrir. Sigurður Grétar Benóníson bætti öðru marki við fyrir IBVF eftir 69 mínútur. Sindri Ólafsson markvörður Keflvíkinga með skelfileg mistök sem Sigurður nýti sér 0-2. 3 mínútur síðan náði Lasse Riise að minnka muninn fyrir Keflavík 1-2.
Sindri Snær Magnússon bætti sínu öðru marki við 2 mínútur fyrir leikslokk 1-3 vel gert hjá Eyjamönnum. Góður sigur IBVF sem með 5 stig í næsta sæti deildarinnar. Keflavík á botninum með aðeins 2 stig. Leikur KR-ingarnir voru hins vegar betri og þeir náðu forystuna á 44. mínútu en magnaði Björgvin Stefánsson með markið og staðan orðin 1-0 fyrir KR-ingar. KR-ingar þurfti á öðru markið að halda og það kom á 57. mínútu markið skoraði Kenny Choppart og KR fagnaði sigri á heimavelli í dag með 2 mörgum gegn engu og í 5. sæti deildarinnar þeir eru komnir með 9 stig. Vel gert. Það var svo sem ekki bullandi hamingja í víkin í dag því að gestirnir úr Grafarvoginum náðu forystunni á 7. mínútu það gerði Þórir Guðjónsson og staðan orðin 1-0 fyrir Fjölni. Nú Fjölnismenn héldu áfram að þjarma að víkingum. Almar Ormarsson skoraði annað markið á 25. mínútu laglega gert hjá Almari Ormarssyni. Nú Fjölnismenn fengu síðan kjöri tækifæri til að bæta við marki á 32. mínútu vítaspyrna Þórir Guðjónsson en hann klikkaði og þarna skall hurnæra hælum hjá víkingum. En Alex Freyr Hilmarsson náði síðan að minnka muninn fyrir víkinga þegar 3 mínútu voru til leiksloka. Lokatölur í víkin í dag 2-1 og Fjölnismenn í góðum málum þeir eru komnir í 4. sæti deildarinnar setja þar með 9 stig vel gert hjá Ólafi Páli Snorrasyni og lærisveinum hans í Fjölni.